Helo, Luned ac rwy'n swyddog recriwtio myfyrwyr ym Mhrifysgol Cymru Drindod Dewi Sant. Yn y canllaw byr yma, byddai'n rhannu'r wybodaeth sydd angen arnoch er mwyn dechrau ar eich datganiad personol. Mae'r datganiad personol yn ymwneud â hunan hyrwyddo. Dyma'r unig gyfle yn y cais uwgas mwyn dangos pwy ydych chi a pam ydych chi am astudio'r cwrs yma. Dyma beth bydd yn gwneud tiwtoriaid derbyn i sef gwybod mwy amdanoch chi a'ch derbyn chi ar y cwrs. Ni all y datganiad personol fod yn fwy na 4,000 o nodau neu 47 llinell. Mae hyn yn cynnwys pob bwlch, llinell gwag ac atalnodi. Cofiwch eich bod yn cadw llygiad ar hyn. Eich bod yn gallu dewis hyd at 5 cwrs ar eich cais uwgas. Peidiwch â sôn am brifysgolion na cholegau nôl eu enwau. Nid ydyn ni fel prifysgolion yn cael gwybod pwy arall ydych chi'n ymgeisio ato, na pwy ydych dewis cyntaf neu'ch ail ddewis. Peidiwch â chopïo. Mae uwgas yn defnyddio meddalwedd sydd yn canfod unrhyw un sydd yn copïo, felly peidiwch cael eich temtio wneud hyn o gwbl. Nid oes fformwla benodol ar gyfer ysgrifennu datganiad personol, gan eich bod yn ysgrifennu amdano chi a'ch profiadau personol chi. Wrth ysgrifennu datganiad personol, wnewch yn siŵr ei bod yn llifo a'i bod yn hawdd i ddarllen. Mae rhan fwyaf o'r bobl yn ysgrifennu datganiad personol mewn ffurf traethawd. Cofiwch eich bod yn ceisio creu'r argraff gyntaf orau phosib, felly defnyddiwch iaith ffurfiol yn unig. Defnyddiwch iaith sydd yn eich portreifau person diddorol a brwdfrydig. Cofiwch hefyd i wiro eich syllafu, gramadeg ac atalnodi. Gofynnwch i rywun edrych dros eich datganiad personol cyn eich bod yn anfon i ffwrdd. Mae'n syniad da i ddechrau trwy wneud map meddwl o'r hyn rydych chi am gynnwys yn eich datganiad personol. Edrychwch ar wefannau prifysgolion hefyd, ac os yn bosib ymweld mewn diwrnod agored. Dechreuwch trwy ddrafftio a rhoi digon o amser i'ch hunain i ail-ddrafftio sawl gwaith nes eich bod gwbl hapus gyda'r datganiad personol. Cofiwch mai pwrpas y datganiad personol yw eich cael chi ar eich cwrs delfrydol, felly peidiwch fod ofyn i ddangos pa mor frwdfrydig ydych chi. I gael mwy o wybodaeth am beth i gynnwys yn eich datganiad personol, gwylwch y fideo nesaf. Gallwch hefyd mynd i'n gwefan ni neu cysylltu gyda ni trwy'r e-bost sydd ar y sgrin.